Tikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi Lachisanu pa 28 April mu chaka ichi cha 2023, ndipo tidakapitirizabe mulungu umene wa 3 wa Pasaka. Tiye tikhale pomwepo kuti timvesere kuti lero pano mulungu atikonzera zotani kuti moyo wathu wauzimu ukhalenso wopambana. Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu 9 ndime ya 1 kulekeza 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Anovis Lucia Matenda, achipani cha Sisteri a Daughters of Wisdom, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu mtenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Yohane woyera. Yohane mutu 6 ndime ya 52 kulekeza 59. Amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Anthony Chilolo, achipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Iyeyu ndi mtumiki wanga amene ndidasankha kuti akalalikire dzina langa anthu a mitundu ina. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi mutu 9 ndime ya 1 kulekera 20. Pa nthawi yomweyo Saulo uja ankaopsezabe ophunzira a Ambuye, nkumafuna kuwapha. Adapita kwa mkulu wa ansembe onse kukapempha makalata opita nawo ku nyumba za mapemphero za ku Damasiko. Ankafuna kuti ngati akapezeko ena otsata njira ya Ambuye, kaya ndi amuna kaya ndi akazi, akawamange nkubwera nawo ku Yerusalemu. Ali pa ulendo wakewo, adayandikira mzinda wa Damasiko uja. Mwadzidzidzi kuwala kochokera kumwamba kudamzinga. Adagwa pansi, namva mawu akuti, Saulo, Saulo, ukundizunziranji ine? Iye adafunsa kuti, ndinu yani Ambuye? Iwo adati, ndine Yesu amene ukumzunza. Koma dzuka, kalowe mu mzindamo, ndipo akakuwuza chochita. Anthu amene anali naye pa ulendowo adayima, atangoti chete. Mawu ankawamva, koma osaona munthu. Saulo adadzuka, koma pamene maso ake adaphenyuka, sadathe kupenya kanthu. Tsono anzake aja adamugwira padzanja, nalowa naye m'Damasiko. Ndipo adakhala masiku 3 osatha kupenya ndiponso osadya kapena kumwa kanthu. Tsono ku Damasikoko kunali wophunzira wina dzina lake Ananiya. Iyeyu adaona m'masomphenya a Ambuye akumuyitana kuti, Ananiya. Iye adati, Ambuye. Apo Ambuye adamuwuza kuti, nyamuka, upite ku msewu wa mu mzindamu, umene uli ku njira yolunjika. Ndipo
ku nyumba ya Yudasi ukafune munthu wina wa ku Taliso, dzina lake Saulo. Panopa akupemphera, ndipo waona m'masomphenya munthu wina dzina lake Ananiya, akulowa ndi kumusanjika manja kuti apenyenso. Atamva zimenezo, Ananiya adati, Ambuye, anthu ambiri andiuza za munthu ameneyu, kuti adawachita zoyipa zambiri anthu anu a ku Yerusalemu, ndipo wabwera kuno ndi ulamuliro wa akulu a ansembe, kuti adzamange onse otama dzina lanu mopemba. Koma Ambuye adamuwuza kuti, Pita, pakuti iyeyu ndi mtumiki wanga, amene ndidasankha kuti akalalikire dzina langa anthu a mitundu ina, mafumu ndiponso Aisraeli. Ine ndidzamuonesa zowawa zonse zimene adzayenera kumva chifukwa cha ine. Pamenepo Ananiya adanyamuka nakalowa m'nyumbamo. Adamusanjika manja Sauloyo nati, M'bale wanga Saulo, Ambuye Yesu amene adakuonekera pa njira imene wazera ija andituma. Akufuna kuti upenyenso, ndipo uzazidwe ndi Mzimu Woyera. Pompo maso mwake mudachoka zinthu zonga mamba a nsomba, ndipo adayambanso kupenya. Adayimirira nabatizidwa, ndipo atadya chakudya adapezanso mphamvu. Saulo adakhala masiku angapo ali ndi ophunzira a ku Damasiko, ndipo posakhalitsa adayamba kulalika m'nyumba za mapemphero za Ayuda kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mawu athu lero akuchoka mu Yohane 6 kuyamba ndime ya 52 mpaka 59. Pamenepo Ayuda aja adayamba kukangana okhaokha ankati, munthu ameneyu angathe bwanji kutipasa thupi lake kuti tidye? Yesu adati, ndithu ndikunenesa kuti ngati simudya thupi la Mwana wa Munthu ndi kumwa magazi ake, simungakhale ndi moyo mwa inu. Aliyense wodya thupi langa ndi kumwa magazi anga ali ndi moyo wosatha, ndipo ine ndidzamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Pakuti thupi langa ndi chakudya chenicheni, ndipo magazi anga ndi chakumwa chenicheni. Aliyense wodya thupi langa ndi kumwa magazi anga amakhala mwa ine, ndipo ine ndimakhala mwa iyeyo. Monga Atate amoyo adandituma, ndipo ine ndili ndi moyo pokhala mwa iwo, momwemonso aliyense wodya ine adzakhala ndi moyo pokhala mwa ine. Chakudya chimene chidatsika kuchokera kumwamba nchimenechi, nchosiyana ndi mana aja amene makolo anu ankadya koma nkufabe. Odya chakudya chimenechi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya. Yesu adanena zimenezi pamene ankaphunzitsa m'nyumba ya mapemphero ya ku Kapenao. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, monga tiziwa kuti ngati pali anthu awiri amene ali okondana, ndi akondana kwambiri, ndiye nkufika kuti mmodzi akuchoka akupita mwina akutheba kukagwira ntchito. Munthu ameneyo ngati akuchoka ali mwamuna,
amatha kusiya chibangiri chake kwa wokondeka wake, kuti wokondeka wanga chibangiri ichi ukasala nawo uzichivala, ndicholinga chonena kuti ineyo kumene ndiliko, iweyo ukakhala kuno ndipo ukamaona chibangiri chimenecho uzindikumbukira kuti uli ndi mamuna ine amene ndili kutheba. Kotero kuti chibangiri chimenechicho chimamuthandiza munthu msikana amene wasala uja kuti anthu enake akamakhala kuti sakumfunsira banja amangowaonesa chibangiri chije kuti onani ndili nawo kale ine wanga wokondeka wanga amene ali kutheba. Chimozimozinso ife Ambuye Yesu chifukwa chotikonda kwambiri analolera kufa imfa ya pamtanda, ndipo analolera ndithu kudzera pokufa ndi kuuka kwake kwa kufa makamaka pa nyengo ija imene tinalimo pakati apa lachinayi loyera lija, imene Ambuye Yesu anawasira anthu chibangiri ophunzira ake kuti chibangiri ichi ndikukusirani, ndipo inuyo nthawi zonse chimene mwaona chibangiri ichi muzindikumbukira ineyo. Chifukwa chake tsiku la Mulungu lililonse ansembe akamapanga misa amafika pena pake kuti muzichita izi kuti muzindikumbukira. Lero pano tikumva mawu amene Ambuye Yesu akusindika za thupi lake ndi magazi ake amene anatisira ngati chikole ife akhristu, kuti siku ndi siku imene talandira thupi ndi magazi a Ambuye Yesu tizikhala kuti tikukumbukira Ambuye Yesu moyo wathu kuti ali nafe pafupi, ndipo pamene tikukumbukira mawu tikukumbukira amatipangisa kuchipanga chinthu chokhala cha moyo. Chifukwa chake Ambuye Yesu nawo potikonda ifeyo anatipasa thupi lake ndi magazi ake, ndipo akusimikiza lero pano kunena kuti ndikunenesa kuti ngati simudya thupi limene lilo ndi kumwa magazi a mwana wa munthu, ndekuti inuyo simukhala ndi moyo. Popanda chikole chimene chicho kuchilandira ifeyo sitingakhale ndi moyo. Ndipo akuti thupi lake ndi chakudya chenicheni, magazi ake ndi chakumwa chenicheni. Ngati zonsezi sitizilandira zimene zili chikole chake chotionesa ife chikondi chake chimene anali nacho, ndekuti ifeyo sitikhala ndi moyo weniweni, ngakhale kuti tizioneka ngati anthu a moyo weniweni chifukwa tikudya chakudya monga nsima, mpunga, koma moyo wina wake wauzimu mmene mwa ife sungakhalemo. N'chifukwa chake Ambuye Yesu akunena kuti chakudya chimene akutipasachi nchosiyana ndi mana aja amene makolo athu ankadya muchipululu komabe ankafa. Soneza kuti Ambuye Yesu akusimikiza kuti ife kuti tikhale ndi moyo tiyenereka ndithu tidye thupi lake ndi magazi ake umene uli Ukaristiya. Kodi timakhala ndi chidwi chomafuna kukhala ndi moyo umene Ambuye Yesu akutipasa? Ambiri mwa ife mwina sitilabada nkomwe, sitikhuzika nkomwe ngati tisalandire Ukaristiya, tisalandire thupi ndi magazi a Ambuye Yesu. Timaoneka kunja anthu athanze onenepa osalala, koma mzimu wathu uli ndithu owonda ngati singano. Tiyeni tikhale anthu okhala ndi chidwi kulandira thupi la Ambuye Yesu, kuti moyo wathu thupi limene limaonekera lonenepa lowala bwinobwino losiririka, mzimu wathunso uzikhala osiririka onenepa wabwinobwino. Mkulu wina ake ananena kuti ngati pakhomo mayi ndi bambo avutika kuti apeze chokudya, ndengu zapezeka kuti chokudya chakonzedwa chili pa tebulo, ana alipo 6, ndikupezeka kuti mwana mmodzi palibepo pamenepo, mwana ameneyo amatengedwa ngati waumbombo, ndipo mwana osayamika. Makolo avutika apeza chokudya achisiya pa tebulo, mwana kumapezeka kuti nthawi yokudya 12 o'clock iye wachokapo ali kwina kwake. Ifeyonso timachita zimenezi. Ambiri mwa ife mwina pa zifukwa zina ndi zina, milandu yoti ikanatha kukonzeka, basi timakhala ngati ana umbombo. Anzathu kumaona akuya kumayimba kuti pokalandira Ukaristiya amakhala mwa ine, ifeyo basi kumakondwera ndi mmene tilimo, kuti basi timakhala ngati ana umbombo amene chokudya chakonzedwa chabwinobwino pa tebulo, mwana wina palibepo.
tiyeni tikhale anthu onena kuti tikonze milandu yathu. Ena mwa ife tikuzengereza kumanga mabanja athu ndi kumapeza kuti chakudya ichi chakonzeka chimene Ambuye Yesu akunena kuti nchopasa moyo, ndipo azadi chakudya chimene chicho azaukitsidwa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Ife kumakhala basi kumakhala ndithu mzimenezo kusamanga ukwati wathu. Mavuto ena ndioti ndiokonzeka, milandu ina ndiokonzeka, koma timasankha kusalandira nawo chakudya chimenechi mwadala. Tiyeni tikhale anthu okhuzika kuti chakudya chimenechi tichilandire, ndipo tikhale anthu onena kuti Mulungu sazikondwera nawo, chifukwa mzimu wathunso uli bwinobwino. Munali ndine m'bale wanu Father Anthony Chilolo. Mwakoma nonse. Haleluya, Yesu wau.